Waktu itu kita ada pi acara pa pe tamang, kong pulang jam 12 malam. Pas kita pulang, kita lewat di lorong yang memang angker. Kong kita maju, kita lia ada sosok perempuan, rambu panjang, baju putih. Kong kita maju, kita lia, ih, oh, badiri ta pe bulu-bulu nyawa. Kita lia, ih, sapa ini? Aduh, so dia kote. Ta pikir, aduh, kiapa kong torang baku dapa di sini? Kita lebe badekat, kita, ih, lebe badiri ta pe bulu-bulu nyawa. Kita lia, ih, memang so dia ini. Serta so baku seblah, kita lia. Oh, mantan.